ala de tu kamu ala de ya itu Ustaz Supriyadi la de kali tu nawa amonyo la de nyo ambo la de kapatawang anakku terima kasih banyak iyo ay terima iyo nenek kamado seluruh masyarakat dalam mado malam anakku ala demikian iyo istimewa dekat Angkito dalam dunia kami Inna samutu kadua Oh ya itu topar singgala ala orang baik Inna samut dalam salah Iyo dari kami bawa Aduh iyo dari
kapum Marlboro. Sadang pasike-sike nama itu minyak tanjo. Walau nanaka ayah iyo kami berbulo. Sadang nanti kadai sadang batamu di koncolan. Sadang duduk ala di mau tak sadang pemain batu domino. Dalam bali roto Walau membeli gulu-gulu. roto lainnya surya walau roto lain Marlboro. Atole membeli rokok di Samsu. Walau membeli eklimo. Sadang makan lotek walau makan adanya miso. Adalah minum teh telur. Masih cappuccino. Aku ada deh main walau pemain batu domino. Tapi danyo jalan bata dua menunggu hujan leta duanya. Oh sadang duduk abah santai sadang malap behau. Sudah danyo itu tapi datang dan kasih kau. Akaran no acara silawa elade kala iyo di mulo. Dari sinalai marapila di mungkun dan basamu. Walau iyo cuaca memang kalau dikiro. Hari iyo lagi jalia hujan tapi ladenya saja. Oh memang hujan lalapi elade sama jari sanjo. Oh tapi tanah silawan tentu kalam najian kanon pengajian lade penting mendekito. Agamo lade silang lade nalle agamo kita. Batu sembahyang adalah kita rusuhkan. Kalanya sikit dalam pikiran aku orang Hingga mana pun lain tak beruat asal lain Tulah dipaham sembahyang. Galai kita dicari ladalai untuk orang nenek eloklah tampu adalah iyo jalan lurus ladakan doa
tajam pala pikir mana. Sekarang kebanyakan umat Dimasuk sekarang ala berjanji bapu sembahyang. Namun kau dibolehkan datang le arodian Sabantum datang arodi minan Tubara suka bulan Ondei sementara berjanji nyawa lagi tangan nenek. Kau dene badan kata bangga Oke kiri mana saudara ada pun kasih satu-satunya kami banyak tulah bertemu kasih kepada doa tu. Nanakani ko kasih ayo kadam penangku ditampailah. Kalau gitu sampai wafat akan datang semuanya oleh kaum kirabat. Langurungi kita langau dolana Menghantarkan kita oleh kalau bangla setelah tiba ladino bangla. Akan tahun juga bapak lalaki kubuara kubur oh menjadi kawan anyo malaikat anyo malaikat om nanti lagi amal sampai dia datangkan Tuhan hari kiamat. kalau tiba Nana amal dan iman lelaki sujiro malam kau titian nanyo paliaro selamat baca nama suasaruku kebanyakan umat di zaman kini Kiroinyo sangko salam oh indah ala kembali nyawa ko putui aku nanti ganti iyo narajo kalau kita dah iyo lah sampai mati ko alai saja iyo kapan ramai kain nara putih adalah indah ayo de baraki ko alai saja indah balagi harato namanya sangketo namulia awak anak paya ada orang namuli sakian dia sakian dahulu adikan minang padu Sinar barapi ko namonyo la sebagai pembukaan kali pertama haditanmu menekau tiba sebagai la tuan rumah iyo di tampinanku sebagai si pangkalan ni oleh kalah tadi tu la di gubu abundu ala di tapi nana jalan rayo direkan kami nana menjadi tamunya tinggalan orang bari bananmu itu kabar main apa donal malam naik janganlah dile
kesempatan meluk nangku mari beramai-ramai datang ke masjid nangku bau anak bau minantu bau saratul mintu mungkin lapan dia do tujuan singajo oh mungkin akan mengut dana iyo supaya iyo pembangunan mo saji nak lancar jo itu nanti olah kadibangun itu nanti bersama-sama jangan anda iyo lewatkan kesempatan nan sari de basu jarang ande batamu nanti sana rupu yo kini nango kini tukang silawai dan didatangkan nan al-kojo sayo sabana jenggo sajo datang ke buku pun nango kalau di bola dio main bola piala dunia yo kadunya ibarat nanti yo latenyo Prancis Argentina yo de lawannya kalau yo tibo di petinju yo kelas berat pun namonyo bangunan ni yo late Olimpil domek teson yo kabalago kalau limpir tak inget metison manggigi bangka talingo tapi kalau tison tak hati-hati yo limpil late juga oh tapi kamanya boy bangala kamangado karena kini olah cuaca agak kurang mendukung bodoh cuaca latenyo kini de hujan latenyo sajo memang ayo jalabe turunyo saja yo mulu saja yo dari yo rumah tanggo lah hujan ni labe edu tapi yo sampai ke pasar solo lah yo karyang ala cuaco tapi yo masuk kasiko lah ditutup yo hujan pulo Lane hujan latenyo labi sabana gadang malandago iyo adenane hujan labe nan turunyo sagadang gado-gado tapi nani tak doba aba akan tidak menjadi apa-apa oh namun acara masih lawa enak kami tetap lanjutkan Kalau desi lade para pido tombang si kalang malandago mari kita iyo ede saksikan iyo ede bersama-sama bau anak bau laminantu tetapi jangan anda lupa kapan niyo de para lu bau ke pengasara jiwa elo akan ande mencari dana iyo sabanya de banyak ayo ado yo puno de basu samanya nani yo dahulunya sungguh silau kita adokan anak pembangunan mo saji tujuannya iyo mencari latenyo dalanan desana banyak yo de banyak ayo semoga nanu janyo labe kini iyo sabantala irado Elena cuta pede nyota dua hujan nani yola de anda ayo kalau hujan nindak yo tak dua bau yo payung dari rumah tangga kalau nani yola
lah de para lupa manggil gitu datang kasihku. Iyo kalau indah yo ado mantel yo kainan lu letak di kapalo. Minan ni ulah menyaksikan silawai de tulang ikona moy. Karano yo tukang yo de silawat nan datang kini smit tajo. Ni yo nan jenggo sajo nan datang kadungan de pasangnya. Aku lagi iyo si pinonton kini live tambah rami jo. Ni yo la de bagumpuan iyo kakek la tini nago. Ado pinonton de nanatu. Ado yo pulo anak-anak. Kalau yo kandanan tutu pengajian sama to diambil Kalau kanda iyo namudu kasantai do irama de no sado. Tetapi kalau kanda unyila diumbuat okil yang mereka palo. Samu kala diberikan dakan igunan latiku. Supaya enanyo unyila nak jangan inyo maebo. Niyo si unyila minyo ladini hari sanjo. Kalau di hari sanyo kini nangko nanunyilo to cacang gilo. Kalau tango ladini tengah malam lah banyak mampu si aku limo. Yo pasangan iyo di dalam hati nampak saja kiro kiro. Lainan niyo enak kabulia iyo pinta lajo pintu. Iyo calia hadirin sagalo sana saudaro. Samo berhadir di lokasi acara nganggo. Inilah jo padang pasir. Persahabatan jodoh. Iyo jo padang pasir nabaskan yo agamu. Lepasan yang lainnya hati kasaju di dalam danau. Man supaya nak mendapatlah syafaat dari junjungan kita. Dia itu Nabi Muhammad itu Nabi ladanya kita. Kiolah diberi bana. Opasan yang lada iolah di. Ai pasaju Allah di kiro.
junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, Beri sabar ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri sabar Habibi. Yo iya Habibi, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Umar Usman Ali, Abu Bakar ada sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad lah junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, Beri sabar ya Habibi. kalaulah tidak engkau menanti, beri sabar ya Habibi. Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Ai kulli ma itu ialah sati, wajib imani di dalam hati. Ma itu adalah sakti, Wajib imani di dalam hati. Ada pengaruh oleh duniawi, itulah insan mukmin sejati. Tiada pengaruh oleh duniawi, itulah ia mukmin sejati. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. oh tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Ma itu adalah sakti, wajib diimani di dalam hati. Kulli ma itu adalah sakti, wajib imani di dalam hati. Pengaruh Oleh duniawi, itulah mukmin hai nasijati. Tiada pengaruh duniawi, itulah dia hai mukmin sejati. la ilaha illallah
diimani di dalam hati. Lailul itu adalah sakti wajib diimani Di dalam hati tiada terpengaruh oleh duniawi. Itulah insan mukmin sejati, tiada pengaruh. Itulah insan mukmin sejati. Oh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu narjo padang pasir narjo lagu wa kulli ma. Berikan pun boleh satu ayat. Iyo maalum masih penonton kini lah banyak yo nanta sanda. Banyak puluh payah-payah. Oh talabia iyo nan indua Allah yo banyak yo taparangan. Banyak ionan neta manung lah banyak puluh yonan tasana. Iyo talabia nan apa lah tamano takana de rama rumah. Mandangan ala silawe imungko sidang bundu jo ayah. Iyo ataro topan singalang jo sinar barapi jon sakra. Laisa munan kadi candik na laisa munan kitu dangan. Iyo samo iyo ay kabaye puro walau jo jalabe alun reda. Nindak doa aba akan nindak menjadi doaku aku. Oh tapi lagi bora Kami bari juo pasan nang dio dalam hati kini popinang yo padibao. Nasanang naniyo ladenyo hati pinonton naniyo namodo-modo. Oh kini kanda anak indua oh di buwe jo iramaslo. Lejo irama opo laiko namonyo. Ajo pop minang iko namonyo. Ade sinar barapi balain jaronyo. Basa badulu ay untuk anang tutu. Agak abatan ng manoko dulang poncho. Supayo na dali isine kato-kato. Biaga batan ng supayo nak taraso. Supayo na sanang supayo manalero hati ng pinonton na sanang puno. O di bari bana o kanda yo nang tibo. Walau indua sajonan banyak lah disiko. Tapi narahiburan kadi bari jo pasanang hati di dalam Tinggalkan malu dia sayang kadiri denai Labai tong hari apa bilang jo jari dia bini obatan nang kanti laba itu hari laba bilang ajo jari
Adi akiro lalari joto ke jawi Jangan alelah dibuai sayang Nana palamin nana punala taut kang agada Ya dia sampai hati memutihkan agama no malu kadenai wao Ya dia sampai hati memutihkan agama no malu kadenai wao lama nyuruh tapi tanpa sampai hati iroh kadena Oma bali akalaki pertama Allah jale hati masih kaurang ini labao atukang silawat tunang Allah jale hati masih kaurang mangabao tukang silawat enam bujang-bujang tinggalkan malu dia sayang kadiri denaiko laba bilang hari baik tongjo jari adi akini balaki dua kali laba bilang hari baik tongjo jari akhiro dia halari joto ke ubi jangan alelah dibuai kandung palamin nana alayo tauta ya dia sampai hati memutihkan cintrong agama no malu kadenai bao ya dia sampai hati memutihkan agama no dulang kadenai bao lama nyuruh tapi tanpa duo Aisa galo lama to mamandang denai anta ibu anta kunjungan natibo Onna jale adenai kini kayebo sampai hati yeni kadena Oh babali akan niki pertama Allah jale hati masih kaurang manga dulu adenai adia iyo kan Kalau di panjang kamana lah tentu munyi nyobaluyo ala kami pun talai sagadang maneka panno Iyon na diam biasa jona sagadar kapaguno Ay katopan lara singal lang orang bariyo banamo Ay jobuwa onde naranja
kana ne babu we onan nyojo ajo irangani nangan te baru kini ko onne nanakini ko nante pe puler onne sekanang ko kadidanga pulo opalai pintala soa opalaku sampai ke ayati ababini cielai orang manjai nana joti kotia wa manjai jobana salai orang ga tumpang onde dinan awak ga tumpang odinan sansai tumpang yodinan lai awak tumpang yodinan sansai oh talita talalai lalai nana bagada manjalang ujung bagada manjalang ujung oh badalita abitina sampai di madudu ade asinan bamanu adi madudu asinan bamanu di madudu asinan bamanu oh balai pintalang soa oh balabu sampai ke ayaji si gotia wa manjai jogana masalai orang alai onde nana babini wa narintang onde wacarai orang tapati yodinan lai awatapati yodinan sansa akakimpo pamenan mandi lago cika pamenan kato tata jopati di kanado la de mangato la gara la de palanta la di ujung la kato kato la wala di mungko na de basamo onna sai yo tadana donde jarang la de pasu dari sini la de kati la kadidanga malang nangdo hulu bae jo tangkai bae talata dia te meja mugai Allah samoga gilo mai tong gigi na tangga